Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu appiguk aallakaatinneqalerpoq. Aluukkut appiguk aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermi unammisoqarnerani KNR-miut ajugaasuupput, taakkulu tullianut aamma ingerlaqqillutik. Tassa suliffeqarfiit ajugaallutik ingerlaqqinnikut naapisittarlugit aallartinnikuuvugut. Taakkulu ajugaasui aamma ingerlaqqittassapput, taamatullu ikiliartuaarlutik. Ingerlaqqinnikut ilaat pulaartoraagut, tassaappullu Nuuk Taximinngaanniit Aningaaq Tobiassen aamma Angunnguaq Kreutzmann. Taakkulu pattattuat Nukannguaq Geisler. Unammissuaallu atorfillit kattuffianninngaanneersut Dina Olsen aamma Edvard Lyberth Mørch, pattattuallu Glenn Møller. Piareeqqavisi nerinarsorsuarnissassinnut? Aap. Aap. Torrak. Tassa taamatunaasiit erinarsuutinik nalorsiisarumaarpunga. Erinarsoqqaanniuttartussaavusi, erinarsuutillu tamarmik aamma immikkut ataatsimik apeqqutissartaqarumaarput, tassungalu aamma siulliuniuttarumaarpusi. Akissutit eqqortut tamarmik 1 pointimik naleqartarput. Siulliuniunnissassinnullu nipimik aamma qanoq tusartittartussaavatsigut. Atorfillit kattuffiakkormiut. Yes. Nuuk Taxikkut. Yes. Massakkut ingerlaqqinnikut naapeqqinnerat imaluunniit naapittaqattaarlutik aallartinnikuummata. Piumasaqaatit sakkortusiallalaarnikuuagut. Tassa imaappoq, pattattorisasi ikiuussinnaanngillat. Kisiannili pulaartut unammiartortut taakkua siulliuniuttartussaapput. Taavalu naapeqatigiinniartartussaassallusi akissummut. Taava erinnamut immaqa siullermut ingerlaannariarutta aat. Erinarsuutillu siulliup taallartaa ilaa imaappoq. Torseriannaavisi? Aap. Takoqqillutit nuanneqaaq, illinnguaq asasara. Nuuk Taxikkut. Qanormaa, Takoqqillutit nuanneqaaq, illinnguaq asasara, maqaasiuarsimasara. Sooruna naapittugut. Eqqorpoq. Sooruna naapittugut, sooruna oqaluttugut, sooruna apersuuttugut. Nuanneqaaq naapillutit, nuanneqaaq oqaluullutit, sulimi puiunngilagit. Inuunermi tupinnaqaaq, tamatummi ikkami. Inuunermi nuanneqaaq, tamatummi ikkami. Takoqqillutit nuanneqaaq, illinnguaq asasara, maqaasiuarsimasara. Tikeqqinnerit nuanneqaaq, inuunera toqqisseqaaq, maqaasikatassimallutit. Inuunermi tupinnaqaaq, tamatummi ikkami. Inuunermi nuanneqaaq, tamatummi ikkami. Sooruna naapittugut, sooruna oqaluttugut, sooruna apersuuttugut. Nuanneqaaq naapillutit, nuanneqaaq oqaluullutit, sulimi puiunngilagit. Taamatummi ikkami. Inuunermi nuanneqaaq. Taamatummi ikkami. Yes. Yay. Perfekt. Unnummullu pointi siulleq Nuuk Taxikkormiut pissarsiarivaat. Juu. Ii, perfekt. Taava apeqqutitaanut pinialerpugut, tassani aamma siulliuniuttussaavusi. Aap. Apeqqutitaalu imaappoq. Toorseriaannaarrappisi? Sure. Yes. Nipilersoqatigiit Qulleq qassinik saqqummersitaqarpat? Pingasut. Eqqorpoq. Naligiilerpusi, 1-1. Taava erinnap tullianut ingerlaqqeriarutta. Taallartaata ilaa atualerpara, siulliunniutilerpusi. Asasamik oqarama qullit kuutsitaapput imerterisuujuarput. Qanormaa. Nuuk Taxikkut. Aatsaat uteqqilara. Asasamik oqarama qullit kuutsitaapput imerterisuujuarput. Tassami taamaakkaluartoq. Taasisussanngornialissuusi. Ilaa. Ataaseq naggataaq atuaqqilaaruk. Asasamik oqarama qullit kuutsitaapput imerterisuujuarput. Ingerlaqqittariaqalissuugut. Uanga pujorsuit iluanni pulariatarpunga. Aap. Toorsina toornaartikkallarpisiuk? Ajunngilaq. Aap. Naa, annernaq. Nalunngikkaluarpiuk, soormiuna? Tunuarsimaaqqusaagatta. Taallartaatalu nanginnera imaappoq. Nangaasumik qimallutit, puigornaveeruk tassani qimaleratta. Naamik. Tammaaqqavugut. Uanga. Ilaa, ilaa. Aallaqqaataani. Aap. Atuariarukku. Asasamik oqarama qullit kuutsitaapput imerterisuujuarput. Nangaasumik qimallutit, puigornaveeruk tassani qimaleratta. Tassani qimaleratta. Qanormaa. Nangeqqilaassuara. Misigissuseq inuuneq nutaaq pillugu asannilerama. Asanninneq. Aallaqqaataani atuariarukku. Asasamik oqarama qullit kuutsitaapput imerterisuujuarput. Nangaasumik qimallutit, puigornaveeruk taamani qimaleratta. Puigornaveeruk tassani qimaleratta. Misigissuseq inuuneq nutaaq pillugu asannilerama. Asanninneq. Asanninneq. Tassani qimaleratta. Naamik. Asanninneq. Taasinnaanngilaq. Imerpoortinniunngilaq. Qanormaa. Ilisaringajaat qimaleratta. Kannguaq ilaasimappasippoq. Tassani qimaleratta. Ai. Tassani qimaleratta. Imerterisuujuarput. Siulliuniutilerpusi. Aat. Toorseriaannaavisi tamassi. Kaarinaappu. Asanninneq. Nuuk Taxi. Marinak atugaat. Aap. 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 Qanormaanna erineqarpa? Asanninneq. Tassani qimaleratta. Asanninneq. Eqqorparput. Taannaavoq. Marinakkut atugaat, asanninneq. Ila. Inuuinnartussaagama. Ilisarnaassak. Aallaqqataani, taqalaat. Pause. Naa. Qanormaa. Ana, en, to, tre. Aat. Inuuinnartussaagama. Angalaarusuppunga silarsuarput. Maqaasisarneq kisimi. Atuttuaannalerluni ikinngutinnut. Inuuinnartussaavugut. Maqaasinermi sooq taamatut atuttuarpa? Inuunera, inuuneri. Uiorsinnaajunnaarpakkimmi. Silarsuaq ammavoq inuunivut tigujumallugit. Asanninneq. Qaagituppallersannga inuugama ilinnut pillunga. Asanninneq. Seqinerput kiviguni. Puttalapput sikorsuit siammasipput. Inuunera, inuuneri. Qaffakaapput eqqarsaatit tassaniipput. Asasami oqarama. Ullikutitaapput imerterisujuarput. Nangaasumik qimallutik. Uigornaveeruk tassani qimaleratta. Misigissuseq inuuneq nutaaq pillugu asannilerama. Asanninneq. Misigisimavunga naalakkertussaanak ilinnut pigama. Asanninneq. Ai, nuann. Nuuk Taxikkormiut pointinnaqqippusi. 2-1. Qanoq ippisi, pissangalaakujuppisi? Ai. Tammartajaarajuit. Aa, tassa, tammarutta. Tammartajaarput. Tammavikkut. Tammangajakkut. Apeqqutitaani uani akissummut eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnattussaapput. Taamaalillusi tamassi akissuteqarumaarpusi. Apeqqutitaalu imaappoq: Marina Schmidt qassinik ukioqarluni saqqummersitseqqaarpa? Atorfillit Kattuffiat. 22. 22. Nuuk Taxikkormiut. 71, qassernisaavama 72. Qanormaa. 70. 71. Eqqoriaannarlugu. Imaluunniit. Tassami eqqoriaannarlugu kisianni ikkua 22-mut oqariarmata. Naaguna Marinak saqqummersitseqqaarput. Qangama. 95 nalaani, 94. Naa, immaqa 94 pissaani. 90 aallartilaarnerani. 93 siusimassaaq. Taava, 23. 23 eqqoriarpasi. Aap. Eqqortorlu tassaavoq 21. Atorfillit Kattuffiakkormiut pointinnapput, qaninnerusumik akissuteqaramik. Taamaalilluni nalunngilerpusi. Torrak. Taavalu erinarsuutip tullianut ingerlaqqeriaannanngorpugut. Taallartaatalu ilaa imaappoq. Piareeqqavisi? Dina illit. Tummarpakka misigisakka naggataatigut eqqarlugit. Nangissavara. Aap. Qaatsiartut qaatsiarput, suli aamma qaatsiarput. Qaaniaannarlugu. Auna. Nuuk Taxikkut. Qaatsiartut qaatsiarput, suli aamma qaatsiarput. Qasaap qanormaa. Qaatsiartut qaatsiarput, suli aamma qaatsiarput. Qanormaa. Qaatsiartut qaatsiarput, suli aamma. Uanga pujorsuup iluani. Imaattoqqilaaq. Tamaat atugassavara. Tummarpakka misigisakka naggataatigut eqqarlugit. Qaatsiartut qaatsiarput, suli aamma qaatsiarput. Suli aamma qaatsiarput. Qaatsiarput. Suli aamma qaatsiarput. Erinarsorpaluppat. Aa. Kiamma atugarivaa? Qaatsiartut, suli aamma qaatsiarput. Aa, erinarsorpaa. Eqqorpaa. Tassami. Eqqorpaa. Ja, taallartai atorlugit erinarsorpat taamaalillutillu aamma eqqorlugu. Yes. Ole Christiansen, yes. Suersumik. Ja. Hej. Ja. Taallartaa. Suersumik malugaara. Kissarnerpit illuatungaa. Nillertumik malugaara. Puigorallassaanagu. Pujorarpoq aqqut atugaara. Aqqutissaanani. Portujaarpoq ammut sisuffiga. Majorfissaqarani. Sikkoraasaq aqqutigalu. Appilleruttut nuiarsuit. Misigisaq nuanneraluaq. Eqqarsaatilleqallipput. Pujorarpoq aqqut atugaara. aqqutissaanani. Portuiarpoq ammutsisuffiga. Majorfissaqarani. Tummarpakka misigisakka. Naggataatigut eqqarlugit. Qaatsiartut qaatsiarput. Suli aamma qaatsiarput. Qaatsiartut qaatsiarput. Suli aamma qaatsiarput. Ej, torrak. Pointinneqqippussi aamma. 3-2. Apeqqutitaanni aamma siulliuniuttussaavusi. Apeqqutaalu imaappoq: Ole Christiansenip Frederik Elsner saqqummersitseqatiginikuuaa. Erinarlu taanna qanoq taaguuteqarpa? Nuuk Taxikkut. Qanormaa taalertarpa? Qajaalassuaq. Aap. Pinerrarissuaq. Pinerrarissuaq. Eqqorpoq. Yes! 4-2. Massakkut ataatsimut erinarsoriartussanngorpugut. Suna tussamaarparput? Asasannut. Juaaka. Juaaka. Takanna. Nassuerluarlanga allatulliinuugama sanngittarlunga ilaatigut. Ussernartorpassuit atuulaartuarlugit ajuusattaqaaq ilaatigut. Tuppallertarpungaali oqartutit tusarlugu taamaakkama asallunga. Allanngortinnagulu inuunera atoqqullugu taamaattumik oqarlanga. Asavagit. Neriuttuarpunga qaqugu peqqikkutta qersaalerpata nutsavut. Sukuloorusaarlunga illit kaffisoortutit sarliarlugit ernuttavut. Issiajumaartugut oqaluasaallugit pereersimasunik qangali. Taamatut oqarlunga nassuerniarpunga taannaagavit uanga asasara. Ej, nuann. Nuann. Torrak. Nuann. Taava erinarsuutip tullianut ingerlariarnanngorpugut. Taallartaata ila atualerpara imaapporlu: Sulinitsigut takutitsigu Nuuk Taxikkut. Juakatua. Uja, kalaaliusu. Aap. Juakat. Ja. Niku illit erinarsorniuk? Ilumut. Mikrofonimik tuneriarsi. Inuiaat kalaaliusugut sapinngitsorsuuvugut. Sulinitsigut takutitsigu makeqqissinnaarsuulluta. Kikkuusugut ikiuuttaqaat tunuarsimaarata. Ikinngutit piniartuna. Pingaarneruvusi allani. Ilissimi takkugassi. Siulitta nakussuta. Suleqataalluarisi. Makeqqissinnaarpulluta. Ilumut, taannaavorlu aamma. Pointinneqqippussi. Nuuk Taxikkunnut 5-2. Apeqqutitaalu imaappoq. Taalliortup erinniortualu Juaaka Lyberth isiginnaagassiornikuuvoq. Ukiullu pingasut matuma siorna nunatsinni angalaarutigaatiarpaat. Isiginnaagassiaq qanoq taaguuteqarpa? Ukiut pingasut. Allaavoq taava. Ukiut pingasut naava. Taanna. Ja. Qasappi. Qaaniarsari. Aajuna una taalaassavara. Taaguutaata oqaasertaa siulleq imaappoq: Qaammatip. Qaammatip. Isiginnaarnikuugaluarpara eqqaamanngilara. Tassa Juakap taalliai erinniaalu aallaavigalugit isiginnaagassiaq suliarineqarnikuuvoq. Kalaallit isiginnaartitsisartut arlalissuit inuttaralugit. Qanormita nanginneqarpa? Qaammatip. Qujanaqalu. Qaammatip inua. Eqqunngilaq. AK-kkut eqquiassutissaqarpisi ilissi? Qajuartitikkunikuuat. Qaammatip. Naneer. Qaamanngilara. Qaammatip pania. Akisunna. Eqqorneqanngitsoorpoq. Kisianni illit ala eqqoriarippat imaappoq qaammatip ernera. Affarmik qaninneruvoq. Ja. Arsaaq averiarlugu. Erinarsuutit tullianut ingerlaqqeriarutta. Taallartaata ilaa atualerpara imaapporlu: Aallarpunga ungasissumut maqaasissallutit qimappagit. Qarsukkut. Nuuk Taxi. Qimappagit. Usersimanngilaq tikikkama. Attorpunngilaq taapillugu. Ukiorpassuit aappariippugut. Aliasunngaarlunga qimappagit. Aallarpunga ungasissumut. Maqaasissallutit qimappagit. Isigisarpara assinnguit. Ajortigaarpunga allakkavit. Qimappagit, qimappagit. Neriuppunga paasissagit. Qimappagit, qimappagit. Oqaasinnguatit sakkortoqaat. Taannaavoq, pointinnaqqippusi. 2, 4, 6, 2. Pointikkaarsuit. Pointikkaarsuit. Ammassinnaavunga, ajunngilaq. Qaa, Ivartis sukappugut. Apeqqutitaali imaappoq. Qarsukkut erinarsortuat Albrecht Damgaard. Suliami saniatigut timersuummi sungiusaasuuvoq, sunamita? Siulliorpalulaarput Nuuk Taxikkormiut. Badminton. Badminton. Ilumut, taamaappoq. Ei. B-67-ikkut badmintonertartuinni sungiusaasuuvoq. Apeqqutillu tullia, maani erinnat tullia. Imatut aallartaqarpoq. Eqqaavara qanga inunngoravit sapertaraat qimannissat. Nangeqqilaarsinnaavara. Ikinngeqaat taaguutitit nuanneqisut, ikinngeqaat aqaatitit. Ilisarnarpalukkaluarpoq. Ila. Naamik, tammaqqaarpunga uanga. Ataat. Nanginnera ilanngullunga tuassuara. Saassavarsi. Ilisarnartorujuuvoq. Eqqaavara qanga inunngoravit sapertaraat qimannissat. Ikinngeqaat taaguutitit nuanneqisut, ikinngeqaat aqaatitit. Inuilli ersigaatit ilassineq ajormattit. Ilassineq ajormat. Torrak. Ei. Atorfillit Kattuffiat qanoq. Ilassineq ajormattit. Taannaavoq. Ilassineq ajormat. Erinarsoq. Ilassineq. Aja. Tina. Kiunga. Taava imaattoq nassaarisimasatsigut. Nassaarisimassaaq ilissi. Ilassineq. Naamik, uagut. Unitsinniarpisiuk? Ja, ila. Toorsinersi? Okay. Aap. Toorsivisi? Joo. Aap. Qanoruna Nuuk Taxikkut? Pulia. Qanoruna. Pulia. Pulia. Ja. Pulimut apeqqutit. Anisuutit takuagit Pulia. Qangami takullutit. Nalunngilat sumut ingerlallutit. Nalunngilat kinaallutit. Inuit killilersigaatit. Ilassineq ajormatsi. Naamik taakku oqaatsisi. Qangaanerusoq sakkuti. Naalluaamma isummati. Anittuarsimaasati. Ulia. Eqqaavara qanga inunngorami. Sapertara qimannissaa. Ikinngeqaat taagutitit nuanneqisut. Ikinngeqaat aqaatitit. Inuilliorsigaatsit. Ilassineq ajormatsit. Naamik taakku oqaatsisi. Qangaanerusoq sakkuti. Naalluaamma isummati. Anittuarsimaasati. Ulia. Ai, nuan. Pointinnaqqippusi? Qasserpisi? 2, 4, 6, 8, 2. Ai, ja. 36, 2. Apeqqutitaalu imaappoq. Nipilersoqatigiit Ilaat 1985-imi saqqummersitsipput. Saqqummersitarlu taanna qanoq taaguuteqarpa? Ilaat. Atilik Ilaat, taamatut eqqoriarparsi. Ilaat. Eqqunngilaq. Tassa nipilersoqatigiit Ilaat Nuuk Taxikkut. Puulimut, qanormaa. Apeqqut. Qulequtaa. Puulimut apeqqutit. Taanna eqqoriarparsi. Eqqunngilaq. Kisianni uani saqqummersitami Puulimut apeqqutit ilaapput. Aamma tassani nipilersoq ilaavoq. Taannalu saqqummersitaq taaguuteqarpoq Inussuit. Inussuit. Pointimik ilanngarlugit. Taava massakkut unnummut erinarsugaaq kingullerpaaq tikinnialerparput. Uummassinnaavugut. Aap. Neriuteqarpugut. Taallartaatalu ilaa. Klinikkivinnik. Kingusinnaanngilissunik. Imaapporlu. Ilaquttakka nunaqqatikkalu nungussimagitit. Nuuk Taxikkut. Tusaalerpara, Martin Jäger. Tassa. Taava illit maaliussavit. Tusaalerpara, Martin Jäger, nipinik pilersitsileqaaq. Kisianni saaffissara, akiniutissara, tassa uummannaleqaaq. Ornissavaat illumi, timissatut sukkatigaluni. Pioneerutissavaatit nanorsuartut nukittutigaluni. Itigarfiginngikkulitit. Anganngulerpoq maanna angalareerlunga tamaanga tikinnera. Ilaquttakka nunaqqatikkalu nunussimagitit. Eqqissiumaarpunga aatsaat illit peerutereeruit. Qasuerumaarpunga aatsaat qimagutereeruit. Itigarfiginngikkulitit. Anganngulerpoq maanna angalareerlunga tamaanga tikinnera. Ilaquttakka nunaqqatikkalu nunussimagitit. Eqqissiumaarpunga aatsaat illit peerutereeruit. Qasuerumaarpunga aatsaat qimagutereeruit. Itigarfiginngikkulitit. Ej. Eqqorparsi. To, fire, seks, otte, ni, to. Assa. Tassa Ivartip ajorsaarusunnigu. Apeqqutitaalu imaappoq. Hans Langep saqqummersitaa kingullerpaaq qanoq taaguuteqarpa? Hans Lange nammineq. Taanna imaattoq. Taanna kingulleq. Qanormaanna. Oqaasertaa kingulleq imaappoq. Tassa marlunnik oqaasertaqarpoq, oqaasertaalu kingulleq imaappoq. Ingerlaqqissavoq. Nuuk Taxikkusi. Inuuneq ingerlaqqissavoq. Eqqorpoq. Pointinnaqqippusi. Tassalu unnummut ajugaasuupput Nuuk Taxikkormiut. Atorfissat Kattuffiat. Maani appigumi marloriarlusi peqataavusi. Peqataasarnissinnullu qujaffiginiarlusi maanga majuaqqulaaraluarpassi. Tammajuittussassinni pokalimik tunilaarniarlusi. Qujanarujussuarlu. Erinarsoqatigisaqattaaratsigut. Ja, qujan. Allaffimiliumarpugut. Ilumut. Qujan. Nuuk Taxikkormiut ilissi ajugaassagaluarussi suna atorniarlugu aalajangernikuuisi? Taarsilerpoq sila aalajangiutiinnaratsigu. Aap. Tassa ingerlaqqippusi massakkut tullianut. Appiguk naanialerparput, tulliani unammisussat tassaapput Royal Greenland aamma Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimminngaanneersut. Tulliani takujumaarpugut. Nuuk Taxi takanna. Taarsilerpoq sila. Unnuanngulerluni. Seqinerlutarrippoq. Nuissat sakkua tungaasigut. Qaamaneq takkutissava. Nuissanik nuissava. Nuna tamaat seqerlugu. Qaamanerata tungaa. Uanga nunaqarfigivara. Tassaniipput inuit, inuit. Uannut asannittunnguit. Unnulaap nipaannera. Inunnut sunniuppoq maannami. Eqqarsaatit taakkua. Qaffakaapput qamani. Inuit asasatit. Maqaasingaartuakkatit. Nunaanni ipput taakkua. Qatanngutit ikinngutitillu. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.